Jair y e buriconan ta skirbi pa James Ocalia y ta ilustra pa Wouter Goudzwaard. Esaki ta un storia cu ta stimula muchanan planta matanan di fruta y pa cuida bestia. Jair ta e personahe principal. Ademas di e storia, tin mami Michelle, wela, Zion y Gino, Nora y burico Camino. Mi mester para e ladronnan! Para! Esaki ta polis! Esei ta polis? Primi gasolin. Vrrr! Koe e lorada banda robes aki. Kidou ku e burico riba kaminda! Oh, no! Crash! Kon ta, Michelle? I unda mi nieto dushi ta? Ata mi aki, wela. Mi ta komiendo. Kon ta bai ku bo i ku burico? Hopi bon, wela. Jair, mami mester bai traha. Wela ta keda wak pa bo. Sí, mami, leuk. Jair, mi a trese algu speshal pa bo. Wak, un pòchi di palu. Kiko tin aden? Habié nomá. Simia? Sí, pa planta. Simia di kiko nan ta, wela? Di patia. Patia? Mmm, dushi! Ban, nos ta bai planta nan den hòfi. Hopi bon, Jair. Ki dia nos ta haya patia? E mata mester krese promé i haya flor. Wela, hopi mata ta krese serka nos den hòfi. Nos tin mata di bakoba, di pitaya, di mango, di koko, kònkòmber chikitu i bonchi largu. E dia siguiente, Jair, pura! Bisti bo sapato, sino nos ta yega lat. Mami, Mi por bai ku mi buriku? Sí, hinka e buriku den bo rugtas i subi den outo. Nos ta buska Gino i Zion promé. Nan tamber ke yuda na e sanktuario di buriku. Bon dia Gino, bon dia Zion. Bon dia Tanchi, bon dia Jair. Jair, abo ta haye spannend pa bai sanktuario di buriku? Sí, hopi spannend! Einan nan tin burico di berdad i tambe hopi burico di peluche. Un par di siman despues. Unda mi nieto dushi ta? E ta pafó den hòfi. Kon ta, Jair? Wela! Wak kon grandi e patia a bira. Mi ta kere e ta kla pa kosechá. Zion, trese un skèr pa wela. Sí, wela, mi ta tres'é. Wak Jair, si e parti abou ta un tiki gel i e taki aki ta seku, e ora e patia ta hecho. Kòrta akinan ku e skèr Jair. Knip! Bo kier sa mas kiko a pasa ku e kosecha di e matanan di fruta di Jair i ku e buriko Camino? Ban Biblioteka Nashonal Aruba i ban presta e buki. Jair i e burikonan ta forma parti di e kolekshon di Biblioteka Nashonal Aruba.